بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера 132-гӀа суннат ду вай кху жайни тӀехь. Иза سنة النظر إلى الأرض في الصلاة. Ламаз тӀехь волуш, ахь хьайн бӀаьрса лаьтта охьахьаждар суннат дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо. Ламаз дечу хенахь оцу хушуӀан билгалонех ду боху. ХушуӀ хӀун ю? Оцу ламаз тӀехь хьайн ойла Далла тӀе а яхийтина, Далла хьо хьаставелуш дӀахӀоьттина хилар. Оьрсийн маттахь покорность олу цунах. ТӀаккха вай маттахь аьлча, шен ламаз тӀехь Далла тӀе ойла а яхана, Далла хьаставелла хилар ду-кх иза. Оцу билгалонех хьо ламаз тӀехь хьайн ойла Далла тӀе яхийтина волуш, оцу Далла хьалха хьаставелла дӀахӀоттар хиларан билгалонех ахь ламаз дечу хенахь хьайн бӀаьрса оцу латта тӀе охьахьаждар ду боху. وعدم رفع البصر إلى السماء. Стигала иштта хьала ца хьоьжуш дуй, хьайн ламаз тӀехь волчу хенахь стигала хьала а ца хьоьжуш, охьахьажар. أو الالتفات هنا أو هناك. Я иштта дӀаса а хьоьжуш, ламаз деш верг вуй, я иштта хьала а хьоьжуш, иштта дӀаса а хьоьжуш, ламаз деш волчуьнга хьо хьаьжчи, агӀон тӀехула хьо стагана тӀехьаьжчи, и стаг ламаз тӀе ойла яхана ву эр дац. И стаг шен Далла хьалха доьгӀна, шен Далла тӀе ойла а яхана, шен Далла хьасталуш ву-кх аьлла эр дац, иштта ламаз деш волу стаг. И Далла тӀе ойла яхана ву аьлла, хьо тӀехьаьжча, алсам хьуна гойтур дерг, билгалонех хоьтур дерг хӀун ду? И шен ламаз тӀехь метта хьуьйсуш воцуш, шена хьалха лаьтта охьа а хьоьжуш и ламаз деш хилча, иза оцу хушуӀан Ӏаламатех хила герга ду иза, алсам ду иза. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху, элча вара боху, كان إذا صلى, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волчу хенахь дуй, رفع بصره إلى السماء, шен бӀаьрса стигала хьалахьажадора цо боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فنزلت, тӀаккха а доьссира боху Къуръан аят: الذين هم في صلاتهم خاشعون аьлла. Уьш бу уьш, и шайн ламазаш тӀехь хашиӀ болуш болнаш бу уьш аьлла, церан сипат билгалдеш, и муъминунаш хьехочу хенахь, шайн ламаз тӀехь Далла хьастабелла берш бу уьш аьлла. И аят доьссинчу хенахь, فطأطأ رأسه боху. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен корта иштта охьаберзийра боху. ОхьатаӀийра цо иза. فكانت هذه боху. Иза سمته في الصلاة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа кхидӀа оцу элчан кеп а эр хьуна боху ламаз дечу хенахь. وذلك في كل أركانها. Ламазан хӀора арканаш юй, коьрта, рукн боху иза, вай нохчийн маттахь рукн олуш леладо иза, оьрсийн маттахь аьлча столп олу цунах, коьрта хӀума ду иза. Оцу ламаз тӀехь уьш 13 дегарийн ю, и цхьаъ рукн ахь эшийча а, хьан ламаз а догӀур долуш, ламаз тӀехь долу 13 коьрта хӀуманах хӀора рукнангахь ду и боху. ويشمل ذلك الرفع من الركوع. РукуӀера хьалтаӀийла иза. حيث يرفع بعض الناس أبصارهم إلى السماء. Цхьаболу наха, иза рукуӀера шаьш хьалтоӀучу хенахь, шайн бӀаьргаш стигала хьалахьежош нисло боху. И санна долу хьелашкахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламазехь рукуӀера хьалтаьӀчу хенахь, масалана, шен бӀаьрса охьахьажийна хилар хьуна цуьнан боху. وهم يحمدون الله. Наха, цхьаболчу наха шаьш рукуӀера хьалабоьлхучу «ربنا ولك الحمد» аьлла Далла хастам шаьш бечу хенахь, иштта стигала хьалахьовсу уьш боху. Иза нийса ца хилар билгало ю иза. وهذا مخالف للسنة боху цо. Суннатана нийса дуьхьал догӀуш дерг ду иза боху. ТӀаккха Пайхамар хьадисехь تهديد شديد деана боху. ГӀуно чӀогӀа кхерам тосуш хӀума деана, لمن يفعل ذلك, и болх беш волчун, стигала хьалахьоьжуш волчун. فعن جابر بن سمرة, оцу сахьабичо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху: لينتهين أقوام. Цхьа нах бух бовланне бойр ма бу аьлла, чӀагӀдеш аьлла цо цигахь. لينتهين аьлла, чӀагӀдина аьлла ду. Ай, уьш бух бовлийла, вуно чӀогӀа аьлча муха хир дара иза? Уьш бовланне бух бойр ма бу хьуна, ай, цара и дийриг сацор ма ду хьуна шаьш лелош хилла долу. يرفعون أبصارهم إلى السماء. Стигала шайн бӀаьрсаш хьалахьежош хилла болу нах бу цо хьоьхуш берш. في الصلاة, шайн ламаза тӀехь. أو لا ترجع إليهم, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Я царна юхадоьрзур ма дац уьш аьлла. И церан бӀаьрсаш. ТӀаккха кхечу риваятехь кхин чӀагӀдина деана ду боху. И боху беш волчу стага хьокъехь деанарг, Анас ибн Малика дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم. ХӀун бала бу те нахехь, шайн ламазехь шайн бӀаьрсаш стигала хьалахьежош болчу нахехь берг хӀун бала бу те аьлла. فاشتد قوله في ذلك. И пайхамар дош оцеран церан хьокъехь долу дош чӀогӀа чӀагӀделира хьуна боху. حتى قال, цо элира тӀаккха боху: لينتهن عن ذلك. Эцунах уьш бух бовланне бойр ма бу хьуна. أو لتخطفن أبصارهم, я церан бӀаьрсаш дӀаэцанне оьцур ма ду хьуна аьлла, элира цо боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнан тидо йина боху. Эттхьаг доьшуш волчу хьолехь а. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أنه رأى боху, رجلا يحرك الحصى. Цуьнан цхьа стаг вайра боху. Цо тӀулгаш дуй, кегий тӀулгаш дац. Уьш меттахъхьедеш вара и боху шен куьйгашций, пӀелгашций. وهو في الصلاة. Шен куьйгаций ламазехь а волуш, и пӀелгаш, лаьттахь хуьлуш долу тӀулгаш, видимо, ловзош хуьлуш хилла-кх. فلما انصرف боху. ТӀаккха ламаз дина и ваьллачул тӀаьхьа, قال له عبد الله. Ӏабдуллас элира боху оцу ламаз деш хилла волчуьнга: لا تحرك الحصى. И тӀулгаш ловза ма де аьлла, меттах ма дагӀа аьлла цо цуьнга. وأنت في الصلاة, хьо ламазехь волуш. فإن ذلك من الشيطان. Иза шайтӀанера ду хьуна аьлла цо, и хӀума ахь леладар, и шайтӀанера ду хьуна. ولكن اصنع كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. Делахь ахь де, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилларг де аьлла цо цуьнга. ТӀаккха вукхо аьлла: وكيف كان يصنع؟ И хӀун деш вара аьлла цо тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дора аьлла. قال, тӀаккха Ӏабдуллас элира боху: فوضع يده اليمنى على فخذه اليمنى. Шен аьтту куьг шен аьтту варе тӀе охьаделлира цо. وأشار بإصبعه, шен пӀелг хьалахьажийра цо, التي تلي الإبهام, нана пӀелган уллехь болуш болу пӀелг дӀахьажийра цо, في القبلة, къилбехьа. ورمى ببصره إليها أو نحوها. ТӀаккха шен бӀаьрса эцу пӀелг агӀор дуьйхьна тӀехьажийра цо боху. Я и болчу агӀор. ثم قال, тӀаккха элира цо: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. Шена гира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и болх беш. Гира аьлла цо шена тӀаккха. فلنحرص боху على هذه السنة الخاشعة. И тӀаккха, и Далла хьо хьаставалуьйтуш, хьаставалар тӀехь, Далла ойла тӀе а йогӀуьйтуш, хьо хьайн ламаза тӀехь нисвалар тӀехь хьуна гӀо деш хилла долу оцу суннатана сутара хилийла вай боху. ТӀаккха кхузахь кхин цхьа хьадис хьалхадо цо. Ӏаишата дийцина хьадис ду иза. ХӀара цхьаболу ламаза тӀехь болчу наха дӀаса хьоьжуш лелош долу хӀума дуй, эцеран хьокъехь деана хӀара. ТӀаккха аьтту агӀор хьожуш хилийла, масалан, аьрру агӀор дӀаса хьоьжуш хилийла, иза бен дац. Ӏаишатас аьлла, Дела реза хила цунна: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة. Ша пайхамаре хаьттира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь дӀасаверзар дуй, цуьнах лаьцна, дӀасахьежарех лаьцна. ТӀаккха, فقال, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. Иза шайтӀано деш долу къола ду, лайна, лай вуй, ламаз деш волу лай, вай дерриге лайш ду, бусулба стага, и шен деш долу ламаз дуй, оцу ламазех шайтӀано цуьнан деш долу къола ду и боху. Ай, цуьнан ламазех цхьадерг оцу шайтӀано и дӀасахьежийтарций лачкъадо цуьнан, и ламаз тӀаккха цуьнан кхочуш хир доцуш. Цундела эцунех ларвала везаш ву. ТӀаккха имам Нававийчо дуьйна билгал ма-дарра, нагахь цхьа хьаштонна дӀаверза везаш хӀума нисделлехь, иза хӀума а дац аьлла цара. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала سبحانه وتعالى, нагахь шу оцу элчанна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, Дала оцу ламазехь а, кхидолу белхашкахь а, Пайхамарна صلى الله عليه وسلم тӀаьхьадозучарах дойла вай, нисделлачарах вай хуьлуш, والحمد لله رب العالمين.